Hakha Times nih nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzan thawng ka rak chim dingmi hi August nikhat zanlei suimilam 3 tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si lai. State Administrative Council SAC cozah cu The Caretaker Government inn hngak cozah tiah min an thlen i Min Aung Hlaing cu Prime Minister a si tiah an thanh. SAC cozah timi cu 2021 August nikhat thawk in The Caretaker cozah asiloah inn hngak cozah tiah thlen a si cang i Min Aung Hlaing cu Prime Minister a si cang tiah inn hngak cozah nih an thanh. Min Aung Hlaing le a tlangpi pawl nih nawlngeihnak an lak. 2021 February nikhat thawk in State Administrative Council SAC cozah tiah min an bunhmi cu nawlngeihnak an lak thlaruk a tlin ni August nikhat ah inn hngak cozah tiah a min an thlen ṭhan hi a si. Cu pinah Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak hi 2023 August thla tiang ka tlaih lai tiah August nikhat ah a chim fawn. Ram a daih tikah thimnak tuah a timhnak, upadi ning in thimnak tuah khawh a si nakhnga nawlngeihnak a tlaih rihnak kong pawl zong a chim. Min Aung Hlaing cu 2020 July ah kum 65 a tling cang nain pension la duh loin meithal aa tlaih i nawlngeihnak a lak. August nikhat tiang ah rammi minung thongkhat deng a thah cang hna tiah Reuters le Khatit Media nih an ṭial. Laimi lakah hlaphuah thiam, hlasak thiam le ringawn lei ah kan i bochan tukmi Pu Herh Lian cu July ni 31, 6 le minute 50 PM hrawng ah hmual a liam i August nikhat ah a ruak vui a si tiah kan theih. A fale pahnih le a thaisung a tantak hna. Amah hi ringawn lei a thiam lawng si loin bia le hla in a rummi a si i Lai bia le hla, ca le holh a kilkamhtu kan pa pakhat zong a si. Hakha sii-inn in mizaw 20 an ṭum ṭhan. Damnak hmu dihlak 259 an si cang. July ni 31 lio Hakha sii-inn ah aa thlopmi COVID-19 mizaw 20 cu sii-inn in an ṭum cang. Damnak hmumi dihlak 259 an si cang tiah kan theih. Cun July ni 31 Hakha sii-inn ah COVID-19 zawtnak check a si ṭhan i minung 18 checkmi chungah minung 11 an zaw tiah Hakha Christian Minister Fellowship HCMF Secretary Rev. Dr. Stephen Lian Hup Ling sinin theih a si. Hi kong he pehtlai in mizaw a dammi an tam nain zawtnak thar hmuhmi an zor hlei lo caah Hakha lockdown chiahmi cu August nikhat in niriat tiang HCMF nih a ni caan an sauh chap tiah kan theih. Mizoram lockdown a duh lomi hna nih duhlonak langhter dawh a si. India ram Mizoram COVID-19 zawtnak ruangah cozah ṭuanvo ngeitu hna nih lockdown an chiahmi kongah a lungtling lomi cheukhat nih duhlonak langhter dawh an si tiah kan theih. Mizoram chungah harsa deuh a simi nikhat ṭuan nikhat ei hna nih lockdown an chiah caah harsatnak an ton hlei ah zapi zaran eidin lei ah harnak an ton caah lockdown hi kan vui cang tiah atu bantukin duhlonak langhter an i timh hi a si tiah kan theih. Lockdown chiah sinak hi thlali a si cang. Mizoram he aa pehtlaimi ramkulh hna zong lockdown chiah an si lo. Tlawmpal zulhphung le rikhiah an tuahmi lawng a si. Kannih lei tu cu an rank ning a fah tuk caah mi zapi kan vui cang i duhlonak langhter kan i tim tiah min langhter lomi Aizawl khuasa mi pakhat nih The Hakha Times ah a chim. Duhlonak langhter hi thaizing thawk in Mizoram Aizawl khuapi ah tuah ding in timhlamh a sinak kong, asinain duhlonak langhter ding kong ah a dik fiang in chim khawh a si lonak kong zong a cunglei upa nih a chim chap. 2021 July ni 31 zan in August ni 7 zan tiang Aizawl Sipin nih lockdown ni caan an chap ṭhan tiah kan theih. Mizoram chungah COVID-19 zawtnak in minung 145 hrawng an nunnak a liam cang tiah kan theih. July thla chung Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak in minung 561 hmual an liam. An dihlak 561 hi cazin hi Kalaymyo khuapi chung thlan ah vuimi cazin a si i khuate lei ai tel lo. COVID-19 kongah umkal le lengchuah kham a tongmi hna nih theih ding le zulh ding pawl ka rak chim lai. Innkhan dangte ah ni 14 chung a dang tein na um lai. Cun na umnak khaan kha thliluh thlichuah a ṭhatnak ding caah thlalangawng kha na onpiak tawn a hau. Innkhat umṭimi kan innchungkhar pawl he naihniam tuk in umṭi lo ding. Pakhat le pakhat a tlawm bik pe thum hlat in um ding. Chungkhar he rawl ei ṭi lo ding. Nangmah pumpak hman ding caah kheng, hrai, darkeu, ihphah khuh, chantling khuh tibantuk pawl kha a dang tein hman ding. Na hman dih ciami thilri pawl na ṭawl tik na suk tikah putatse in ṭawl dih ṭhan ding. A si khawh ahcun zunput le tikholhnak khaan a dang tein hman ding. Hmanṭi lo awk a ṭhat lo a si ahcun na hman dih le cangka putatse in hnawh dih ṭhan ding. Na minung hawi kha inn ah i lenter hrimhrim lo ding. Mobile phone asilole internet deuh tu in i chawnhbiak ding. Mi tam deuh an umnak hmun kha hrial hrimhrim ding. Hihi a biapi bikmi a si caah zulh hrim a hau. Na innchungkhar asilole a dangdang he chawnhbiak tikah mask i huh bu tein i chawnhbiak ding. Nangmah pumpak a si zong, midang a si zongah mit, hnar, kaa, hnakhaw tibantuk pawl kha kut in i tawngh sual hrim lo ding. Na khuh na hat ṭheo caan ah na khio asiloah tissue in i huh peng ding. Na hman dih ciami tissue, kuthrolh, mask tibantuk pawl kha hmunthur pung ah ṭha tein hlonh dih ṭhan ding. Ti le sapyat in na kut kha second 20 chung atu le atu i ṭawl peng ding. Ti le sapya a um lonak a si ahcun hand gel in i ṭawl ding. Kan i lawm. Tuzaan The Hakha Times kan thawng chimnak cu hi vial hin kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. COVID-19 zawtnak rai ṭhalo lak in siseh, ralkut in siseh nan zapi him bawm cio hram uh.